teb npe tim kuv no na. Es peb muab tsav nrau na, koj tus no yog tus kub tsis kam tso ces koj nrhiav ib tug phim tus twg no tso na, rau qhov peb nyob kub, koj tus tso kub zoo heev lawm, ua li ntawd na. Rau xib xub kuv no, rau lawm tiag ne. Rau xib xub tas zaj kuv no. Koj muab koj na cov ywg zoo na yog. Kuv los nrog zoo saib kawg nkaus na. Yuav li koj los tau ne yog, tab tom los lom zem thiab zoo zoo saib xwb. Saib saib ne yog kuv no yog phooj ywg Ntxawg Yaj nyob pem Naj Miam tus yuav tau nrog phooj ywg Tsu Xyooj yog los yog Tsu Xyooj tus. Rau xib xub kuv no rau xib Phooj ywg Ntxoov Pov Yaj tus nyuj nraug nas ne yog, qhia rau koj tias phooj ywg Nuj Ntsuab na, tus tsis tuaj ne yog, koj sim sib cog xam seb. Ntsuab Tooj Vaj, khub nyuj tham haum thiab los rau kev lom zem rau peb tau saib nyob rau hnub no thiab. Muaj lus ua tsaug ntau uas nej tuaj koom peb nyob rau hnub no ne yog. Ib zaug ntxiv na yog, phooj ywg Ntxoov Pov Yaj tus nyuj nraug nas ne yog, phooj ywg Neej Tswb Lauj tus nyuj tsis tuaj. Yog li ntawd, cab koj tus nyuj mus khi kom zoo chaw los yog cab mus khi kom ze ntawm koj, yuav nrhiav ib tug nyuj nyob rau sab Paj Qhaus mus tsis nyob rau sab Nyooj Nyuj Ntov, tus coj los nrau no koj tus nyuj nraug nas peb saib ne yog. Nrau kiag sim no, Nrau zoo saib tas zog. Phooj ywg ib khub txuas ntxiv ne yog phooj ywg Nyiaj Lus Thoj. Thov kom kub no ntxiv na, ib khub txuas ntxiv yog phooj ywg Nyiaj Lus Thoj nyob tom Nws Qhov Npe Nyooj Nyuj Ntov. Koj cab koj tus nyuj tuaj, koj nres qhov twg lawm cab koj tus nyuj los nrau nrog phooj ywg Ntxoov Pov Yaj tus nyuj nraug nas peb saib na yog. Ib zaug ntxiv phooj ywg Nyiaj Lus Thoj nyob Nws Qhov Npe Nyooj Nyuj, koj cab koj tus nyuj los nrau nrog phooj ywg Ntxoov Pov Yaj tus nyuj nraug nas tuaj mus kuv tus tuaj rau peb saib txuas ntxiv na yog. Kub no kub nrau txuas ntxiv. Zoo siab, zoo siab tau tau neb kub los ze zog ntawm no lawm ne. Nej txhob xav li cas, neb ib nyuag rov qab txhais txuam rov qab ne yog. Nej nyob txij li nej xwb txhob los no nram no ntxiv lawm na yog. Cia siab hais tias peb sawv daws tuaj nyob ua ke lawm ces lom zem huv ib yam, peb sawv daws txhob sib sib nthe thiaj li lom zem ne yog. Zoo li yog xwb, cab kiag phooj ywg Hlob Xaiv Nplooj tus cab mus rau soj. Nrau ntawd, Xaiv Nplooj tus, ob tug no, tus tus sab xis, Xaiv Nplooj tus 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 sab laug. Nrau xwb xwb kuv no mas nrau zoo sab heev. Haib kawg li thiab na. Nrau ntawm kub no ces thov caw phooj ywg Nyiaj Nus Thoj nyob Nws Qhov Npe, koj cab koj tus nyuj los nrau nrog phooj ywg Ntxoov Pov Yaj tus nyuj nraug nas rau peb tau saib ne yog. Ua kub li, ua cas ua kub li ntawd xwb. Phooj ywg ib khub txuas ntxiv ne yog. Phooj ywg Txiaj Xab Lauj nyob Nyooj Nyuj, koj cab koj tus tuaj thiab, tab sis mas zoo nkaus li phooj ywg Nkaj Npas Thoj nws tsis cab nws tus tuaj no ces koj ho sim sib cog xam seb puas muaj ib tug phim koj tus ne yog muaj no ces neb qhia npe los peb muab rau npe hu neb kub los tso rau peb saib txuas ntxiv ne. Kas mab kas ne, txhob nram qab yus lub lug. Nraug zoo tas zog na, nraug zoo saib tas zog lawm. Lab Xais Nplooj tus no los nyiam nraug tas zog na. Npaj siab na yom, thov caw phooj ywg Nyiaj Nus Thoj nyob Nas Khoos Thees, xam Nyiaj Nus Pej tus nyuj coj los nrau nrog phooj ywg Ntxoov Pov Yaj tus nyuj nrau nas tuaj sab Moos Khoo tuaj. Neb kub nyuj npaj los ze ze rau peb tau saib tam sim no. Npaj siab na yom. Phooj ywg Nyiaj Nus Thoj los tus nyuj yog tus nyuj tsho nyuj tiaj txiv duaj na, tus nyuj tiaj txiv duaj tham li no ces peb kuj sawv daws paub ib yam thiab. Yuav coj los nrau nrog phooj ywg Ntxoov Pov Yaj tus nyuj nrau nas na yom, neb khub no ces phim tiag tiag na. Neb khub nyuj no phim tiag tiag, npaj siab qees peb sawv daws saib neb khub no ntag na. Ua li no yom, Ntxoov Txam Lauj nyob rau Nas Xais Moos Khoo, Ntxoov Txam Lauj nyob rau Nas Xais Moos Khoo, yog koj hnov lawm no koj nce los saum no ntsib kuv me ntsis yom. Ntxoov Txam Lauj nyob rau Nas Xais Moos Khoo, koj hnov kuv hais lawm no ces koj nce los saum no ntsib kuv me ntsis na. Muaj lus xav nrog koj tham. Koj nti kuv, kuv tsis pom nyuj ntog nrad li. Nrau zoo tas zog na yom, khub no yom. Ib khub txuas ntxiv na yom, khub nyuj loj txuas ntxiv yog phooj ywg Nyiaj Nus Thoj tus nyuj tiaj txiv duaj yuav cab coj los nrau nrog phooj ywg Ntxoov Pov Yaj tus nyuj nrau nas. Phooj ywg Ntxoov Pov, koj los mus saib tus nyuj tiaj txiv duaj seb yuav nrau puas laib, yog laib no ces npaj neb khub nyuj coj los nrau peb saib tam sim no ne, ua khub txuas ntxiv no ne yom. Zoo li cas xwb yom? Phooj ywg Ntxoov Pov Yaj, koj tus thiab. Koj tis koj le, nws muab nws nyuj phav kub. Khub no nrau zoo saib tas zog ne yog nrau ntev tas zog tseem yog hais tias yog Lob Xaiv Nplooj tus nyuj nrau nrog phooj ywg Hwm Lauj tus ne yog. Nrau zoo saib tas zog. Dhau ntawm khub tab tom nrau hauv tiaj no ces thov caw ne yog thov caw phooj ywg Ntxoov Nus Thoj nyob Nas Kham Phees, nyob Nkaj tus coj los nrau nrog Txawj Kais Lauj, txawj kawm lauj nyob rau pem Npab Mos pem. Hnov Nyiaj Nus Thoj tau los tham hais tias neb pom zoo neb khub nrog lawm no, koj twb saib Nyiaj Nus tus los tsis tau saib, thiab koj puas pom zoo, yawg tsuas los ceeb toom saum no li ntawd xwb. Yog koj pom zoo no los teb rau kuv pem no seb yom, es yuav muab neb khub no sau coj los hu coj los tso rau, rau qhov neb khub no yog khub nyuj loj na. Kam mab kas thiab qhab naj hoob xoj nyob hauv tiaj ne, nej ua ceev faj ne yom. Tshwj xeeb yog kam mab kas Tooj Kub Lis na, koj tsis muaj pas ces xuas tes pab tus tiaj na. Ib khub ntxiv na yog phooj ywg Ntxoov Pov. Phooj ywg Ntxoov Pov Yaj. Zoo siab ne, zoo siab muaj lus txog ntau. Neb khaub nyuj nrau zoo tas zog, nrau dev tas zog. Muaj lus zoo siab ua